Siangtho le Siapa uh. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Na pai nai keu, na pai nai keu. Nga lai sai. Ya. Shalom le Shama pawl i sak ni maw? Ka lai sai. Shama khiatna bang ei ta guai? Ngai, za, zui, a Mangpau bang ei ta? Listen, hear, obey. Maw? Shama khiatna pen bang ei ta? Listen, hear, obey. Ei pau bang? Ngai, za, zui. Ok, Shalom pawl koi lamah? Hei lam maw? Hih lam pen Shama pawl ci photphot ni maw? Ok. Shalom, Shama maw? Khat, nih, thum. Shalom. Shalom. Shama. Shalom. Shama. Tuni lamten pan leuleu dih maw? Shalom, Shama maw? Khat, nih, thum. Shalom, Shama, Shalom, Shama, Shalom, Shama. Khut beng tawh pahtawi ziazia. Lungdam ei, vekpi-in a tu kik ni. Praise the Lord. Ei. Lungdam ei, guai mate, Topa in ah thupha hong pia in ah. Ni thum sung vilvel ZCC Nashville pawlpi mite khempeuh ahi zongin ah, mun tuamtuam panin ah thu um mite ahi zongin, Topa kammal sinin, zui-in ah nuntakpih theih manin ah Topa min i phat hi. Hih tawh kisai-in ah vaihawm sia siamahte ahi zongin ah, Topa i zat pawlpi mi khempeuh Topa in a lamdangin thupha hong pia ta hen. Tua bek tham loin ah, kei kong paina hi Chicago Zomi Community Church in ah zong thu ngetsak ziahziah in ah, tu zingsangin ah zong upate tawh kithuza thei in ah, tua khit takte ka innkuanpihte in zong thu ngetsak in, tuni-in ah Topa in a lamdang takin ah a mit ngei nawn lo revival na sungah hong tungsak hi ta hi. Amen. Tua ahih manin ah tu zingsang, tu sun, tu nitak, tua khit tak ciangin ah a tawntungin ah ei pen bang hi ding hiam cih leh a kuang den ni ta maw. Dena Sia Thawng Lam in bang ci ei ta, tu nitak ciang kikuang ding hi ci. Na gete kena ci, tu na kikuang hi ta na ci ua guai. Na sia lai lai maw, a mit ngei lo nuntakna maw. Tu revival nam nih en ni in ah. Revival masa pen bang hiam cih leh, nambat khatna simkhawm dih le guai, khat, nih, thum. Khanlawhna, tuate bang? Lawpna. Ahi a guai, nambat khatna a tung veu, na mu zo hia? A mu teng khut lam. Na muh kei uh leh simkhawm ni maw leh. A masa penpen bang ei ta? Ya, Sia Thawng Lam a zong mai na pion la. A khatna penpen bang? Khanlawhna. Om ai ciah bang ci? Lawp maw, lawp lo? Lawp. Nambat nihna bang? Lampial leuleu in ah full time Christian pan bang suak? Part time Christian suak maw. Dente utna nih teelna khat. Tua nunglam in ah, tu kum kipat tungin ah Topa i hong hilh, ko pawlpi le hih ei mite a dingin ah tu kum diakdiak a hong hilh maw. In lampial. Tua ciangah revival service omte bang ci ei ta? Kilawm ngeingai, kilawm ngeingai. Tua hite bang ci? Revival service zong bang ci? Bei ta. I siate zong ciah ta. I budget teng zong bang ci? Bei ta. Hi lo, hi lo. I lawpna teng zong bang ci? Bei ta. I sagawh a, i fund kizon teng zong bang ci? Bei ta. A tawpna bang bek cian, a man bek cian. Ci lo lo pen hi lo maw. A man bek cian. A man nangawn pen naupangte in phone na khoihkhoih a ciah bang ci, na phiat kha lailai. Tua hi lo ding maw. Tua hi cianga nambat thumna bang hi ta? Lampial i ciah bang ci, nambat thumna ah thanem in ah puk kik. Tuate bang ci, ihmu, hei, ei pawl dai pian ve hang aw, khanglo kik dih ni ei ci leuleu. Hia guai, tua le bang ci, nambat khatna tung leuleu, nambat khatna bang ci, khanglo in tuate bang ci, lawp. Tuate bang ci leuleu, nambat nihna lampial leuleu. Tuate nambat thumna bang ci, thanem leuleu. Tuate kikte bang ci, khanglo leuleu, tua teng tawh Christmas hong tung bang ci, Topa Jesu suahna dawn. Tua khit takte bang ci, tun March, April, May takte Topa Jesu bang ci leuleu ding, hong si leuleu ding. Tua khit takte bang ci ding. He, tho leuleu ding. Tate i mawhna tanga cih ciah ei zong hici paipai, hici paipai maw. He, na gete kia ci o guai. Nang koi muna na om laitak hiam na ci o. Nama khat maw, nama nih maw, nama thum. He. He, tua cianga report kipiasakin khualamah bang ci ta. Khantohna tawh kisai gen dih ve ua cih leh, upa khat dingto. Tukum pen i pawlpi khantohna lam pan kikiamsuk hi a cih dana. Khanglo lam pial thanem maw, tua tawh kisai inah i et takteh i lah masak penpen bang ai ta, bang lim i ta, bang tuang lim lak i ta, tua a ni nga niang kel theite. Gunkuang maw. Ka lai sai. Gunkuang. If there is a hole in the boat and water keeps on coming in, what would you do first? Hih lamte dong ni ni le. Will you take out the water first, or will you fix the hole first? Which one? Bang hi masa ding? Fix the hole a ci teng khut lam. Okay. Take out the water first a ci teng khut lam. Okay. Okay. Bang hang? Why? If you don't fix the hole first, what would happen? The water keeps on coming in, right? The water keep on coming. Tua hi ciangin ah, tuni in ah, na gunkuang vang leh i cihna pan ci ni maw. Tua ci leng hih munah, koi munah vang lian hi dei ta. Gunkuang, ci ni, buaina pen. Nambat khatna maw, nambat nihna maw, nambat thumna ah? Nambat nihna. Tua leh i thanemnem pen bang ai ta? Nambat nihna i a gah ai ve. Thak a thuak kinem pah lo. Tua leh hih munah na om om nuam lo hia? Om nuam lo hi mawk ai ve. Hih panin a suakta nuam teng khut lam. Sun tawh zan tawh a kuang velvel den ding. Amen. He, zingsang bang tho, halleluiah tawh tho pah ding. Amen. Thadah sa mei cia tho ngiangnguai lo ding maw. A lai sai en in ah, na san ziaizuai ta ve le, kawng nai ci bang a tho lo ding. Amen. Lawp mahmah na tawh tho ding. Lawp mahmah na tawh vaikuan ding. Lawp mahmah na tawh ciah ding. Lungdam kohna tawh lum ding. Lungdam kohna tawh tho ding. Lungdam kohna tawh an ne ding. Lungdam kohna tawh bil pia ding. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. E, a tamzaw pen inn i lei takteh, ci ni uh koi. He, inn a lei ahi zong, a la ahi zong, khut hong lam photphot dih uh. Kusai tawh ai phial zong in ah. He. I tawh ngah ni le i bil piak ni i lungdamna kibangsak ding. Tawh ngah ni ah i ha kidawk maw, kidawk lo? Kidawk ai ve, tawh ngah ni Facebook ah hi dong ai maw? Tawh ngah ni hi zen ai ve. Kei le ka innkuanpihte bang hi lel ka hi uh hiam? Za. De. Hei! Pawlkhat bang kithusiamsak, nupi pawlkhat bang mi a ding a cih tham kei zongin. Hi ze. A kuan cih tham lo hong ci zenzen ahi a. No na inn lei cia samana te te mawk na hi ciang ua. A lui phial zongin. Hi ze zen ahi ve. Ko a dingin. Ci dongin nuam maw nuam lo? Nuam. Tua ni a tawm penpen bang ne. Aksa KFC cih khawng mate. Lei in a bang ci Facebook ah. Maitai maw tai lo? Tai. Tawhgolpi bangbang ci dong ai ta. Len dengdang dong in a. Pawlkhat bangin hih dong e. Ai a guai. Mit kha tawh bang om nong in a. Ya lawmsuante pawl bang ya om nong in a. Khelang khat khai pian lai. Pawlkhat bang tua ni inn lei ni bang nektai hi sawi nong lai. Naupaute pawl hi lai in. Hei! Tua ni pen kilungdam maw, kilungdam lo? Kilungdam ahi ve. Ahi hang tua khit zawh bang tung ai ta? Bil hong tunte, tua ni-a i lungdam za, Topa hoih lua cia bil at loin phun sese e. Nambat bangzah nai ta? Nambat nih. Maw, lawpna tawh khanlawhna, maw, lawpna tawh inn na lak leh lawpna tawh bang ci pah ding? Bil pia ding, lungdam e ci pah ding. Na gete na ci uh guai, nang pen na ci uh. Lawpna tawh inn la, lawpna tawh bil pia. A etteh tak mahmah hi teh. Khut beng Topa pahtawi ziahziah dih zia i sum in tawh la dih tai ve. Amen. Nupite khut lan ve ua nupite. Naupai laitak bang i nuam hia? Nuam hi ve maw? Ei lam bang a naupai takte bang ci ta? Kizum e. Hih lam a naupai takte bang ci ta? Topa lungdam lua maw, a suak zong hi nai lo bang hi ta. Hiah. Hih ultrasound ah. Tua khit teh bang ci ta? A gil uh man kizaih ding. Hih lam pan a bang ci leh leh. Hei! Lungdam a, lungdam lo. Pawlkhat a puan tawh, pawlkhat bangin bang ci ta a gil. Lem lai pu thawt hon khat tawh. Nidang a meima pawn citak pawn hon khat tawh. Hei! Nuam maw nuam lo? Nuam. Ahi hanga bang ci, naute tawm khat zana kap, dam lo, ahih kei leh, hi leh, hih bang zezen ta, do teng kuan pan ta zo ding cina, phunna tawh a pan ta hon khat om e. Hong zui vua leh, na naupai lai-in, nuam mahmah in, na hi cih danin. He, tate zong. Na pat tate. Lungdam kohna tawh pan ta in. Khut beng Topa pahtawi. Pawlkhat bang om lai maw. Ahi a guai man na mu ngei uh tua dan. Mu. A kizaih ngei teng khut lang. Pawlkhat bang. Hi nong in ah. Meima pawn hon khat dim maw he. Ahi hang tuni deihna bulpi bang hiam cih leh, Topan thupha a piak takteh lungkhamna tawh pia khawm lo. Ahi hang ei lam pan koici muh i hiam? I tel diam? Amen. Tun a sawt lo in bang pai ta ding? Biakinn. Ahi a guai. I lawm mahmah biakinn seng khut lam. Topan thupha hong pia hen. Amen. Zingsangin a zong va en in ah, siapa tawh lungdam ko in ah, ka kha tha bek tawh na man a tun zo ding hi ci ahi ve. Amen. Zui vua leh thupha le tavuan hong paikhawm hi. Tua hi ciah biakinn a kilam khit lian leh bang pai dih ta? Payment hong pai dih ta. I tel diam? Thupi ei maw? Tua hi ciangin ah biakinn payment khempeuh zong a kipiak laitakin lungdam kohna mah tawh pia to ciatciat ding hang a, tua ciang zawhpi Ebenezer Pasian in lungdam kohna mah tawh hong zawhpih lai ding hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi hang maw? Tua hi ciangah tuni-a i deihna bulpi bang hiam cih leh, we gonna break this circle. Maw, we gonna break this circle. Bang hang hiam cih leh hih pen khanlawhna lawpna hi in ah. So number one is a revival awakening. Number two is that, hih takah bang ci hiam cih leh, number nihna pen bel bang hiam cih leh, you no longer stay in the love of Christ. You no longer stay in the kingdom of Christ. Tua hi ciah bang ci hiam cih leh, number nihna ah Pasian i kammal panin ah, Pasian i ukna panin, Pasian i itna panin lam i pial takteh, ei pen bang kisuak hiam cih maw? Den ciangin ah utna nih na ci uh leh, teelna khat. Two choices, one decision. Tua mun liansak tak pana a kikeden ahih manin ah thanem i cih pen koi cih ding hiam cih tua en to pah ni. Hih lampangah pen dena i gen khanlawhna, lawppak, lampial leuleu, thanem. Ahi hang hih a tak lamah i en de maw? Number khatna bang? Revival hi na, lawp maw lawp lo? Lawp. Number nihna bang ci? Khazih sungah om in ah bang ci? Zung kha suak kilam e. Khazih sungah om suaksuak. Pa Thang, Greek pau in ah om suaksuak cih pen bang hi ta? He. Menu, menu. Menu a khiatna pen bang hi ta? Om suaksuak. Na sia guai, Pa Thang khut pen na pia dih guai. Tua hi mawk e. Menu maw? Om suak. Ahi hang number nihna pen hih lama vei lama te pen bang ci? Lampial, paikhia, pusuak. Tapa taimang pen a pa a hauh mahmah hang, a pa inn pan a taikhiat teh bang sen ngai ta? Vok cing sen, tua nangawn ngah lah la ngah hi lai i tel diam. Tuni in ah hehpihna level thum ah i genna ah, hehpihna level masa pen hotkhiatna hehpihna. I hoih mana hong it hi lo, Jesu Khazih in ah hong tan khin. Hehpihna level nihna bang hiam cih leh, two choices, one decision. Pasian deih loh teng zuizui lai ding maw, ahih kei leh Pasian deihna banga kalsuan ding. Tua mun lian santakah hih level nihna ah kha gahgah ding maw, ci le sa gahgah ding cih pen hong omto ding. Tua hangah Titu a lian 2 neu 11 panin a 14na bang na ci hiam cih leh, tua hehpihna pen hong honkhia hehpihna bek hi loin hong hilh in ah bangci, Pasian deih loh teng yes hong cisak maw, no hong cisak? Bang cisak? No. Pasian deih teng bangci? Yes. Pasian deih loh teng bangci? No. Pasian deih teng bangci? Yes. Tua pen a dang hong hilh lo, hehpihna mah hong hilh. Ahi hang ei mi a tamzaw pen koi a kiveivei lai? Level 1 a kiveivei lai e. Ahi hang tuni ei pawlpite koi a om ta? Level 2 le level 3 a kahta khut beng Topa pahtawi ziahziah. Na se lua, level 1 a ten bangci? Ka mawhmawh hang Topa in hong it lel cih ciang e. En bangci? Topa in hong it ahih manin mawhna taisanin Jesu ka teel ta hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah hi tai ve. Tua ahih manin ah hih level 2 a na thuna pen utna nih, kha i utna le ci le sa i utna. Teelna khat maw, hong zui vua le hehpihna tawh utna nih, teelna khat. Tuni in ah i nuntakna sungah hih level 2 in ah hong khensatsak. Bang hang hiam cih leh i pianthak khit takteh nisim ah ei hong teelsak e. Zingsang tho lian, phone man masa ding maw, Lai Siangtho man masa ding? Utna nam nih maw, na ci le sa in bangci? Iran le American kikap zong bangci? Man nai lote bang a ci kha tam ci zel. Ahi hanga na kha in bangci? Aw, zani tawh siapa i hong hilh Lai Siangthote etkikna khat nei ve ning aw ci. Two choices. Ahi hang nang bang bek hih thei? One decision. Khensatna khat na nei a. Tu zingsang in ah na ci uh guai, tu zingsang na thawh phetin na mat masak thei ing. Lai Siangtho hi. He, khut beng Topa pahtawi zihziah ding e. He, kizahpih nuih lo ding, tua kipan zat suak pah dingte maw, tua pen Jesu min tawh a la pah hi hang e guai. Amen. He, tun papi a pualam a nasem teng, he, uba hawlte a kipan, ci deuh guai, zingciang a kipan nasep kuan ding, khut lam dih vo, khut lam dih vo. He, tun nupite in khut lam leuleu vo. He, tun papi teng ciah takte bang hi ta ding hiam cih leh maw, tate kiangah, ei, na pa hong ciah tai, na pa hong ciah tai. A Lai Siangtho hong kan ding teh, tua tawh na dawn pah uh. He, khut beng Topa pahtawi. Amen. Tua tawh dawn pah ding Lai Siangtho. He. Ei lakah pu dinmun a om hia guai, pu dinmun a om teng khut lam. Pu dinmun a omte zong. He. Tute tawh remote control kituh cih bang om lo ding. Amen. Na pu in, he, na pu in tu en nuam ci dan pian lo ding a. Ei a pen bang hi ding. Lai Siangtho sim hi ve aw, hi mawk ei maw. Na pu ko pai ei a, Lai Siangtho tawh a khan a lut hi ve aw ci. Ka lai sai. An nek ding na sap kei uh leh, an nek phawk nawn lo ding hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah, tua zah dong a i tawi kilamdang ding hi ta, i sim kilamdang ding hi ta maw. Tua pen level nihna, Pasian deih lo teng bang cisak? No. Pasian deih teng? Yes. Tuni-in ah maw, ei teng zong Pasian deih teng yes i cih mana hi taka tung hi zen hi ve. Level thumna ah nunga i gen bang ai ta, Sigin Thang le kua ai ta? Zawa le Puia maw. Zawa minpi bang ci ta? Lai sa na se lo maw. Lalthan Zawa hi lai maw. Puia minpi pen bang? Thanro Puia mate. He, amau tegel in ah a pu Sigin Thang. He, amau tungah hoih lo mahmah. A tua nangawn lon ngah na sia maw. He, a Lai Siangtho teng mangngilh liang a tua na lon ngah. Piang lo ni. March kha Doctor Mung na sap uh bang sinsak a hia, Than Ropui a mawk ci lo. A ta Than Ropui a te bawl a gentehna bek. Amen. Sik Gin Thang na ci sawsaw la. In Korintu masa a lian 15 a neu 10 ah bang na ci hiam cih leh, sawltak Paul in ah tua hehpihna in bang ci, Pasian ading nakpi taka hong semsak. Ahi hang bang ci, kisemsak lo. Hi se tua hehpihna hang hi. Pawlpi adinga nakpi taka piakhia, ahi hang bang ci, thu kideisak lo. Hi se maw, i tel diam? Tun biakinn bang kilam khin leh, ahi a guai, nang nak piak mahmah, ahi hang bang ci, thu kineisak lo. Tua hi cianga nang na boss kua bek en na hiam cih leh, Jesu kei tungah hong hoih lua mahmah ahih manin, Pasian adingin ah ka sep khempeuh pen bang ci hiam cih leh, Pasian in ah kei tungah hong bawl a hehpihna tawh ka tehteh bangmah cih tham kei, ci a, nang kisial ding maw, kisial lo ding? Kisial lo ding. Piakhia dingin bang ci, kisial lo ding. Tua ciang tu laitak bang pen bel bang hih laitak ahi ta, biakinn lam laitak hi mawk ahih cianga building committee teng khut lam dih ve ua le guai. Om hiam building committee a pa teng? A lai sai, Topan thupha hong pia hen aw. Amau cihcih pen i man mahmah ding hun hi se ve. Bang hiam cih leh Jericho kulhpi a cip ding laitakin ah, a gualzawh ding laitak un bang ci, ni bangzah sung paisak ahi ta? Ni sagih sung. A ni bangzah ni ciang pau thei, awng thei pan? A ni sagih ni, a vial bangzahna ciang? A vial sagihna ciang. Tua masiah bang ci, pau lo dingin bang ci, thumang mahmah ding. Na ci ua le guai? Pau lo dingin bang ci, thumang mahmah ding. Ei zong pen biakinn kilam khit masiah pen bang ci ding? Pau lo dingin tam piak mahmah ding. Ci ua le, tawm pau mahmah ding, tam piak mahmah ding. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni maw guai. Khat veivei pen bang ci thei ta, kilehbulh thei mawk e maw. Ahi hangin ah ei sungah tua bang om lo ahih manin ah, tua ciang mate a piang thei lo dingte Topa in ah hong piaksak, hong piangsak hi ta hi. Tua hi leh tuni-in ah hih takah khatna ah revival lawp, nihna bang hi ta, Khazih sungah om suaksuak, tate bang zung kha suak ci ni. Ahi hang hih lamah a lampialte pen bang ci ta guai? Amau Jesu sungah na om nawn lo-in ah, hih level 2 pana ka ut utin ka om hangin ah Topa in hong it hi ci-in ah leitung lam na zui ta uh ahih manin, nambat thumna ah a step ah bang hi ta, Khazih tawh kibatna lamah khangto, gahpha, thahat bang ci, puk nawn lo. Tua mun santak hi maw guai deih. Tua hi leh hih nambat thumna Khazih tawh kibatna lamah khangto nuam a ci teng khut lam. Ok. Koi kei ni. A puk pahpah nuntakna ut a ci teng khut lam. Ok. A puk nawn lo nuntakna ut a ci teng khut lam. Zani-ah i gen piang thei ding maw cih khat ahi ve maw? Ahi hangin ah a pian theih luatna na om hi. Tua leh ken hih takah bang a ci ciat ka hiam cih leh full time Christian leh bang ci ta, part time Christian maw? 2022 kong pai lai-in tawm khat en khin hangin ah hih tegel en pak ni. Kizopna maw? Cell phone, na cell phone uh na lakhia tek vua guai, cell phone et hun bel hi sam lo maw, na cell phone uh. Ok. Bang hun ciang mei tawh kizom ai ta? Battery a bei ciang. A battery dim nak leh bang ci pahpah ai ta? Kilakhia pahpah ai ve. Ahi hangin ah lenggui leh lenggah hiang leh a zung ci ni maw, lenggui pen kilakhia pahpah maw, kizom den? Kizom den. Tua leh hih tawm khat en pak ni maw? Kitenna mopawi a sim ngei teng khut lam. Na sia lua maw? Tua leh hih mun santak i et takteh a kiten ni lian uh pen ci maw, nupa kizopna kipat ni ve. Ahi a guai, nupa kizopna kipat ni. I gen niangno leh, ci bang ni maw? Zawa ci ni, niangno leh zawa pen a kiteng ci ni. Tua leh tua a kiten ni a kizom ci ni. Tua khit takteh niangno pen kua adingah a kituam koih suak dek kilamen ai ta? Zawa ading ahi ve. Ahi hangin ah a zenzen in ah niangno in ah kiteng khin ai ciah bang ci, letthat sa cho ah kei Zawa zi hing ci khin. Ka ut bangmah in ka om hang, nidang in ah tangvalte tawh kithuah ngei bangin ah kithuah ning ci leh tua kizopna, tua Zawa kizopna sungah a om suaksuak hi ding maw, a paikhia hi ding? Ahi hang Zawa zi hihna a bei nai dia, a sa cho a bei nai lo ahi ve. Tua ahih manin ah Topa Jesu gen pen wedding day a sa cho tunga lai adin ahih kei leh hih county clerk ahih kei leh judge te kiang panin ah tua sa cho ciang bek hi lo. Nisim, naisim, sun, nitak kizop suaksuakna tua pen a genna na hi hi. Zingsanga zong Jesu sungah om, suna zong Jesu sungah om, nitaka zong Jesu sungah om cihna hi. Tua leh tun gen kik leuleu ni in ah, part time Christian i cih pen bang hiam cih leh cell phone dana a kisapte bangci, kizom pak, kisap nawn lote kizom nawn lo ci maw? Ei bang hi leng tua pen koi a om thei? Mi a tamzaw bangci, Jesu bel sang khin ing, gupngah bel kitel khin ing, ka gupna ngah pen kician lo mahmah i cia bangci, mawhna ka bawlbawl zongin a cih takteh tua Jesu ukna sung pan bangci, a paikhia part time Christian. Khat vei ngen lai ni maw? Jesu ukna sungah om suaksuakna, gupngah kitel ciang hi lo in ah, na kumpi dingin ah Jesu koih khin na hih manin ah, nang sun tawh zan tawh lenggui banga kizopna cih pen Topa deihna hi. Tua leh koici dan hi ding? Simkhawm ni leh, utna bangzah hi ta? Nih, teelna khat. I Topa Jesu in hih adingin ah lam hong lak khin. Simkhawm ni maw leh hiah, 42na maw, Pa aw a cihna maw? Pa aw, nangma ngaihsutna bang ahih khak leh hih ka thuak ding gimna tawh hong kipelhsak in. Ok, lungdam ei, 42na maw? Tua leh a Mang lai in sim ni maw leh, all the students. Ya, mai khat na pia lawmte khat simsak ni. Who is going to read for us? Okay. Pai uh leh. Ready? One, two, three maw. Hih pen bang hiam cih leh, you are also going to face. Please repeat after me. Two choices. Two choices. One decision. One decision. One more time. Two choices. Two choices. How many decision? One. One decision. Okay, let's read. Father, one, two, three. Father, if you are willing, take this cup from me, yet not my will, but yours be done. Okay. 43na sim lai ni leh. An angel from heaven appeared to him and strengthened him. Okay. Tua leh hih takah a teelna uh nam nih. What are the two choices? The Father's will or whose will? My will. Which decision did Jesus choose? The Father's will. Tua leh hih takah utna nih om ahi ve. Khatna pen Pa deihna. A dang khat pen kei deihna. Tua leh Topa Jesu in bangci zaw? Ahi zongin bangci, kei deihna bang hi loin nangma deihna bang hi ta hen, a ci hi. Hih pen a Pa deihna sungah om kikna. Leitung i om laisiah pen kha lam le taksa lam pen a kido ding. Hih munah Topa Jesu pen a khial hi zenzen lo. Ei ci le sa tawh i om laisiah pen teel ding om den ding a, tua laitakin ah koi teel zaw ding i cih pen mawhna hi nai lo. Topa Jesu a khial hi dek lo. En zong hih dan mun i tuah takte bangci ding, koici zawh ding. Hih gimna tawh hong kipelhsak in. Tua tawh khawl hia? Khawl lo. Bang ci ta? Ahi zongin a cih takte bang ci ta? Ama deihna a ultungsak hia? Ultungsak lo. Ahi zongin a cihtakte bang hi ding? Ahi zongin a cih in a masa teng a phiat ahi ve. Tun upa teng kikum ding. Tukum Minister Sunday pen bang hun ahi ta? October ni bangzah ni? Second week. Sia siamahte man ciamteh se ve tua ni pen. Siate pahtawi ni kimangngilh lo. Annual meeting pen upaten mangngilh lo. Siate pahtawi ni pen kuan mangngilh lo? Sia siamahten mangngilh lo. Ci ni. Upaten khensat ci photphot ni. Tukum pen i sia siamah bangzah hi ta? Li ahi ve maw? Rapture tung leh a leng sinsen ding li. Mate Sia Thawng Lam. Yes. Nungkal a Salmon. A leng sinsen ding mi li mawk ahi ve. Tuate a dingin ah bang hih ding hiam cih leh, designer suit maw? Designer suit a hoih mahmah. 3000 man. Sia Thawng Lam le kua ding? Sia Piang a ding. Hi zen ahi ve. Tua khit takteh Siamah Cing Neu a ding le Siamah Lian Nu a ding bang, suai nik le suai khi tikal 10 pia ding hi hang ci e. Maw, piak dingin bangci, hoih kisa hi. Ahi zongin i biakinn lam laitak ahih manin hei! Hoihsa lo maw? Hoihsa. Ahi hang upapi pan bangci phei. Ahi zongin i biakinn lam laitak ahih manin budget om nai lo. Ci takteh a kipia dia? Kipia lo di lel ahi. I tel diam? Bangzah taka a masa teng a lem zonga bangin phiat? Ahi zongin. Tua ciah tun. Ken pon in maw. Lawmte bang na nuam man ei maw maw. Ahi zongin. Hei! Tuni-ah en ni ne. Ahi zongin bang mun a koih ding cih maw? Hih pen leitung zawh nang khi ahi ve. Maw, hih takah bang ci, "But yours be done," a cih pen ahi zongin cihna maw? Aman ah a pa deihna thei gige ah hong pai ahi ve vantung pan. Hia guai Topa Jesu in. Hong vakvak leh leitungah, na vak kawm in ah leitung mite na tan ve do cih bang ahi a? Hi dek lo ahi ve. Isaiah hun lai pek a gen ahi a guai. Topa Jesu leitungah hong cimvak in ah, tua leitungah na om kawm in tua teng tan ve inla, singlamteh teng si inla, tua teng ciah ve do cih bang hi lo ahi ve. Ei dan hi lo maw? Ei lamah nupite sawl dan hi lo ahi ve. Hia Pa Thangte pawl, bangci, meeting om in ah, "Ei, Pa Thang koi ah?" ci leh, meeting ah, "Nong ciah khawm in ah, naute an ding lei o," cih dan ah, "Zosai hong bang pak o," cih bang hi lo ahi ve. Topa Jesu a pen hong pai ding pen koi ah kigen? Thuciam lui pek ah a kigen khin ta ahi ve. Maw? Nang in ah bangci, gulpi i lu na suzan ding. Tua pek ah om khin. Isaiah in zong bangci, gen khin hi mawk ahi ve maw? Isaiah a lian 7na bang na ci ta? Nungak khat gai in tapa khat nei ding a, a min dingin Emmanuel kici ding hi. Emmanuel a khiatna eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Mate, Mate sung pekah, Mate ah zong a kigen khin ahi ve guai. Topa Jesu suah ding ahi guai. En tua i zak lian le bang ahi ta? Zanvakna sum kuan zang ding, khangnote in tang ding maw, cih dan biakinn fund a lutsak ding ci. Tua hi lo. Topa Jesu i hong pai ding pen bang ci ahi ta? Bang hun pana kigen ahi ta? Thuciam lui pana. Tua ahih manin ah tua thu mihing hong suakin kote lakah hong omin bangci, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia, ahih kei leh Pasian vangliatna ka mu hi. Johan a lian 1, a neu 14. Tua thei gige napi-in amah pen, Topa Jesu pen mihing bang, za ah za. Pasian, za ah za. Ahih ciangah a mihing hihna tawh ei a dingin ah koici zawh ding a ci hi ve. A mihing hihna tawh Topa deihna, Pasian deihna hoih pen thei napi in, the best choice, I get the best plan. Ahih hang a mihing hihna tawh kipelh thei hiam? Hong kipelhsak in. Ahih hang bang tawh zo ai ta? Ahi zongin ai ve. Dena sia siamahte i dollar 3000 man letsong pen bang tawh kiphiat zo ai ta? Ahi zongin tawh kiphiat lele maw, mal thum tawh kiphiat dih ve. Tua ahih ciangah tun a ci le sa deihna khempeuh pen bangci, Pasian deih loh teng no a cih pen, aw, ka ci le sa in zingsang ka thawhte ka phone man nuam mah, ahi zongin ka kha a ding ka teel ding hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding. Amen. Online a like hong pia lote vik gawp nuam ing. Ahi zongin kei khami ka hih manin ci le sa ka lutsak nawn kei ding a, Jesu itna ka gahkhiasak ding hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah nei guai. Tuate hong cih vial pen bangci, ka maisak kei ding hi. Ahi zongin ah kei pen Pasian tanu tapa ka hih manin Jesu Khazih in kei mawhna hong maisak mah bangin bangci, mite mawhna ka maisak ding hi. Ahi zongin ci-in ah a zo ai ve. Tua leh 43na sin pak ni maw? Ka lai sai. Tua ciangin bangci, vantung panin ama kiangah vantungmi khat hong pai a bangci, kua thahatsak ci ai ta? Jesu thahatsak maw? Tua leh Mangpau tawh simsak lai aw leh. Tua leh after Jesus has chosen, Jesus made the best decision, the will of the Father. What did he receive from the Father? In verse 43, simkhawm ni maw le, let's read together. An angel from heaven appeared to him and strengthened him. Vantungmi hong pai in ah amah thahatsak. Tua a teel laitak thahatsak maw? A teel khitte thahatsak. Bang hanga tua thahatsakna pen teel khitte pai ai tam? Zui vale kha laivuanna. Kha laivuanna hi mawk ai ve. Maw, tua laitaka Topa Jesu in ah, aw, Pa aw, a cih takte en zong ama nung i zuih ding. Video khawng i et takte bang ci ai ta? Mentate ahi zongin ah kilai ziahziah in ah a zawh dikdek khitte kua pai? Kawlgam palikte a pai dan a. Ahi a kua, Kawlgam palikte a paisak e. Nang tua lai huh pak ve, huh pak ve ci se. Tua pawlkhat bang pen a menta mi bang si ai cia kap ziahziah ne maw. In tua dan pian khat mah in ah tuni in ah hih hehpihna level 1 a pen Pasian i sepsa za a za nang sang ding. Tuate tua hehpihna mah in hehpihna level 2 in bang hilh ding hiam cih leh, Pasian deih loh teng no. Ka ci le sa deihna hi hi. Ahi zongin Topa hang hi. Mate. Upa hawl teng khut lam ve ua le guai. Zui ua le. Tuni pen san zihziah hi. Ka ci le sa in tua a san zihziah delhin kikhop pelh ding a ut hi. Ahi zongin, ngaihsak lai ding. Ahi zongin ci kei, ngai leng cipih ni a guai. Ahi zongin, tuni kha level kah ding ka hih manin tua tawh ka teh takteh tua a san zihziahte cihtham ka sa kei hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hia. Tua hi ve a zawh dan maw, tun practical step a a lengto hi ta. Okay. Kha lai sai tawm khat pai lai ni maw. Tua leh kizo thei maw, kizo thei lo? Ci le sa deihna zo thei, i zawhzawh nading vangliatna khempeuh Kha Siangtho in ah hong piak khit a na hi hi. Tua leh hih takah en pak ni. I nuntakna sungah Ezekiel 36 a neu 24 panin ah 28 ah i lungtang ah, mate, note sungah lungtang thak le kha thak kong guan ding a, na suang lungtang hong lakkhiatsak in, mihing lungtang kong guan ding hi. Note sungah keimah kha kong guan ding a, note tungah kong piak ka thukhamte le ka thupiakte limtakin ah kong zuisak ding uh hi. Hih pen i pianthak khitteh a om ahi ve. Ahi hang tua mah banga teel ding maw? Hih takah utna nih, teelna khat. Hi leuleu guai Galati sungah maw? He, piangthak khia citeng khut lam. Topa Jesu honpa, Topa in sang khia citeng. Ok, na giat a ci pah uh guai. Topa Jesu honpa gumpa, Topa in na san ni ni-in na sungah Kha Siangtho hong teng a, nang pen new creation, Pasian pianzia a nei na hi ta hi. Ahi hang i buai mahmahna pen bang hiam cih leh hih 16na ah Kha Siangtho deihna, ahih kei leh mawhdim pian ngeina maw, pian ngei deihna. Hih 16na sim ziau pak ni maw le, TDB lam sim ni maw. Ok, sia. Simsak diam. Simkhawm ni maw, Sia Thawng Lam tawh. Hih i tel mahmah kei leh gah pha cih pen a om thei lo. Simkhawm ni leh, note kiangah. Note kiangah ka hong gen thu in Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla, na pumpi uh utna bangin gamta kei un. Bang hang hiam cih leh ei pumpi utna bangin gamta lehang Kha Siangtho deihna tawh na kituak lo a, Kha Siangtho deihna bangin gamta lehang ei pumpi deihna tawh na kituak lo zel ahih manin, hih nih tegel a kilangpang niloh na hi hi a, note ut bangin a gamta thei lo na hi uh hi. Ok, hih mun santakah Kha Siangtho deihna bang a gamtatna maw. Zana i genna i pianthak khit takteh, inn nambat bang zana i ta, zana i gen. 3811, ai a. Lialiante in, ha, tua ciang leiba sik nang tung di tai. 3811na maw. Inn 3811 pen a kilei khit takteh new owner. Tua ahih manin ah i Christian life i cih pen, Christian nuntakna pen ei tawh kipan lo. Ong neipa Pasian tawh kipan. Khatvei gen lai ning maw. I Christian life pen, i Christian nuntakna pen ei tawh kipan lo in ah, ong neipa Pasian tawh kipanin, zana i gen, i pianthak khit teh i innkuanpih kilaih ci ve maw. Thei lai teng khut lam. Ok. I pianthak khit teh Satan i pa ahi lai hia? Hi nawn lo, i pa pen kua? Pasian. Kha nih thu, Pasian pen bang ai ta? I pa. Tua ngah zana naupau in bang ci ai ta? Papa. He, a ngaih zaw den ci lai ne guai. Papa. He, a cih pen i pa, pa Pasian, mate tua level. I pa pen Pasian hong hi ta a. Jesu Khazih pen hong honpa bek hi lo in ah, ei a dingin ah bang ci? Rom a lian 8 a neu 29 ah, i upa, tua ciang amah tawh bang ci ding? Kisun ngiat dia Topa hong bawl. Tua khit teh i innkuanpih pen kua hi lai? Kha Siangtho. Ai ciah Kha Siangtho letsongte le Kha Siangtho gah nam kua pen kua innkuanpih ta? Ei innkuanpih, ei a hong hi ta. Thu um mite. Tua leh tua inn sungah a omsak huai nawn lo pen kua teng hi ta ding? Dawimangpa, mawhna, ngeina lui khempeuh ahi ve. Ahi hangin ah i sih masiah pen tua ngeina lui tawh kisai pen hong bangci nuam ding? Hong lut nuam den ding. Tua hangin ah zana i gen sihna level thumah bang gen hi ta? Khatna sihna level ah pen mawhna sungah sihna, piangthak nai lo. Sihna level nihna Jesu tawh sihkhopna, tua pen pianthakna. Sihna level thumna ah Kolose a lian 3 a neu 5na bang ci? Tua hih Kha Siangtho deihna tawh kituak lo khempeuh hong lut nuam ding, hang bang ci ding? Tuate khempeuh bang ci ding? Sisak ding. Huai hiam nang lut ding? Jesu min tawh sisak ngiat ding. Jesu min tawh nialzawhna aana nang sungah om khin hi. Lutsak ding maw, lutsak lo ding cih pen nang thu hi ta, nang teel hi ta. Utna nam nih om den ding. Khat pen ci le sa utna, a dang khat pen Kha Siangtho deihna. Tua hangin ah hih tegel a dai luci kua hi ding? Lutsak ding le lutsak lo ding pen kua tungah kinga ding? Lutsak ding le lutsak lo ding kua tungah kinga ding? Kei tungah na ci maw? He, tua ciang na innkuanpih teng bek pen na inn sungah omsak ding. Tua hangah zana i gen, hih ka zongsatna hoih lo ci nawn lo ding, bang ci ta? Hih zongsatna hoih lo in ah ka pumpi ah mun ngah nawn lo ding hi i cih pen hih munah na om na hi hi. Tua leh koici zawh ding cih tawmkhat en nin maw, dente thukhenna nei sawn in ah. Simkhawm ni leh. Khazih sungah bangci lampai suaksuak un. Hehpihna tawh zui leh a Greek pau in peripateite. Peripateite. Khatvei lai, peripateite. Maw, peripateite. Tua hi ciah i teel ding pen Khazih sungah lampai ding maw, a pualamah lampai ding. Hehpihna tawh zui leh a Greek pau in hih ziahziah ni leh, os un. Os un. Paralabete. Paralabete. Ton Christon Iesu. Ton Christon Iesu. Ton Kurion. Ton Kurion. Jesu Khazih pen Topa dingin na san mah bangun maw. En autou peripateite. Hehpihna tawh zui leh peripateite. Peripateite. Peripateite cih pen lampai, walk cihna hi ve. Ama sungah lampai un. Tun nidangin ah Piancil a lian 6na sungah a neu 9na bang na ci. Mi khempeuh a siat laitakin ah kua hoih na ci ei ta? Noah hoih ci mawk ahi ve. A hang maw? Bang hang? Tun en pak ni maw, illustration khat ci ni. Tutung pen naupau mah sam leuleu ni maw. Naupau le pathang sam ni maw. Pai deuh leh. Thupi mahmah khat hi pen. Hehpihna tawh zui lai ua leh, a Hebia pau in na ci ua leh, lampai cih pen halak hi a, Halak. A Greek pau peripateo tawh Peripateo tawh a kibang hi. Tun Piancil sungah ci ni maw, hiah tua tawm khan kahto lai pak ua maw. Illustration. Nasia maw, nasia mahmah. Ci ni. Pathang pen Pasian ci ni. Pasian maw. Hiah, a min pen bang hi ta? Naupau pen Noah ci ni. In, Piancil a lian 6 a neu 9, kuan simsak ding, Piancil a lian 6 a neu 9 maw. Thupi mahmah. Hi na, hih mun santakah pau sawm pai deuh, pau sawm. Piancil a lian 6 a neu 9 maw. Hih i tel mahmah leh gahpha cih pen hong lem mahmah ding maw. Okay. Lem hiam? Piancil a lian 6 a neu 9 maw. Tua pen halak a cihna maw. Tun. Hihte in Noah suante ahi uh hi. Noah a thuman mi khat hi a, ama khang sungah kawkbang lo mi khat ahi hi. Noah in Pasian tawh a tonkhawm hi. Okay. Tua ahih manin ah tua lai-in ah ci ni maw. Hiah lawmpau sawm pen a mawh neih lam ci ni. Ahi hanga Noah pen pau bang lo ci. In ah pau sawm le hiah a dang khempeuh pen lampial in ah a hoih het loh laitakin a hoih zo mahmah pen kua ci ta? Noah ahi ve. A mawk hoih hi lo in ah amau bang na ci? Kua tawh na tonkhawm? Hih lamah na pai pheuh. Hih lamah na pai ahih cianga Pasian paina ah paipai den ahih cianga a hoih hi lel ahi ve. Tel diam? Tun. Ci ni. Hih takah maw. I video zaih pang pai, nong pai pak ne. Okay, pai pak o. Amah pen puanvom silaite Satan kineihsak pak ni maw. Tua laitaka Noah le a lawmpa zong a om ahi ve. Ahi hanga pen, amah pen kua tawh na tonkhawm hiam cih leh Satan na zui ahih ciang no hih lam na zui uh. Hih lamah na pai ahih ciang bang ci? Amah pen a mawk hoih lo hi lo in ah, a makaipa, a tonpihpa a hoih lo hi ve. Hong zui vua leh Noah a mawk hoih hi kei. A mawk hoih hi kei. A tonpihpa hoih ahih ciang a hoih hi. A tonpihpa hoih ahih ciang a hoih hi. Tua takah a Hebia lai-in ah bang kici hiam cih leh Hitpael form kici. Tua Hitpael form cih pen ni khat ton hi lo ahi ve. Lawppak cih bang hi lo maw, hih takah a thupi mahmah pen gen pah ning ei. Ni khat bek ton hi lo in ah Khazih sungah om in ah zungkha in ah bang ci, lampai suaksuak e. Full time Christian. A tonpihpa hoih den ahih ciang amah zong a bang ci suak, a hoih suak e. Tun, hiah, Puia pen bang hang a hoih lo? Hih takah amah a hoih lo, nila tawh kithuah den ahih ciang, nila sep teng sem. Tumphu nila hi lai ve. Tua hi cianga hih mun san takah maw, hih zau a pen bang dia hoih lo hiam cih leh kua tawh tonkhawm? Nila tawh tonkhawm. Bang dingin ah hiah naupau Noah pen hoih a tonpih. Tua hi cianga Khristiante hiah a thupi mahmah en to ta ding hi ve. Lai Siangtho sungah hih Greek kammal a thuk mahmah pen bang a kizang? NIV sim leu cin lampai cihna zang lo lai ding ahi ve. Amau nungta cih khawng pen nungta hi lo, lampai, tonkhawm. Tua ciang hehpihna hotkhiatna i ngah khit takteh tua mah ang bang e. Tun gentehna ci pak ni maw. Pa Thang pen tua tak man a mu. Ya, naupau maw. Tun thuciam thak hun hong hi ta. Ok. Mau tegel ci ni. Ok. Nau Tuang zong nong pai vet diam? Pa Tuang khut beng nau tawh muak lai ni maw. Hih i tel theih mahmah leh hih pen a kisinpiah mun khol lo peripateo cih thu maw. Hong zui leh peripateo. Amau teng thum pen ci ni. Amau teng thum pen hong piangthak uh maw. Crusade kibawl lai ciang piangthak uh. In, Pa Thang nang hi lam ah na ding uh. Nila nang hi lam ah na ding uh. Nila maw. No teng thum pai uh, no teng thum. Ok. Tuni-ah naupau tawh, nau Tuang tawh kua hi ta? Nau Sawm maw, ku Sawm, nau Sawm, ok. A vekpi uh a, a piangthak lo ci ni, a level 1 ang tuak phot uh hi pen. Ok. Crusade kibawl ahih ciangah a vekpi uh a bang ci? Jesu Gumpa Honpa, Jesu Gumpa Honpa na sang hiam? Sang mah. Na mawhna tangin Jesu si hi ci na um hiam? Um mai. Si lecin vantung gam na tung diam? A hang pen Jesu sang na hih manin. Tung ding. Sia Thawng Lam in hong sit leh zong na kitel hiam? Tel. Ok. Worship team a a leng ding lakah na pa diam? A masa pen ding. Ok. Ok. Kitel sisa dei maw guai. High five. A vekpi uh a kitel uh ahi ve, level 1 a maw. Bang hang? Hotkhiatna, bang hang? Hehpihna hangin ah hotkhiatna. Hehpihna pen Greek pan bang kici ta? Charis. Zui le, charis. Tun a vekpi uh a hong hi in ah, amau pen nidang in ah mawhna sunga si pen tu-in ah kha naungek hi ta, vekpi in ding, kal khat nang kah to uh. Hih panin ah bang ci lian hiam cih leh, kei pen ka hoih hanga gupna ngah hi lo. Jesu hanga ngah. Tua ahih manin ka ngeina hoih lo pen pai tuan lo ding. Jesu in hong mu khin. Jesu in hong hon khin. Pasian in Jesu pailet a hong en khin ahih manin ka ngeina lui mah ah ka om phial zongin ka lungmuang lel hi. Tua ciang Nila nang na lawm ding khat ngah ci, va pai o. Nial lo dih mawk ahi maw. Lawm na ngeina lui laih buang ve. Kei piangthak khin. Hi lo sam hi ve aw, piangthak dingin ah na gamtatna bang ci lawmlawm. Gamtat hoih mana ngah hi lo. Hi sawnsawn ahih ciang hi lam ah pai ta i tel diam? Tuni a khat zong pai leuleu. Koi lam pai sa dih. Ai ve kua kitel ai ve maw. Ai hang a tonpih hong kibang nawn lo. Hi takah peripateo i cih maw. Hi takah. Tuna nang hotkhiatna ngah ta maw? Ngah ta. Tua hi leh full time Christian mate, Pasian deih loh teng nial dingin ah, tua hehpihna level 2 in Pasian deih loh teng nial dingin ah, Pasian deih bang kalsuan ding na kizo hiam? Ei sep ding om nawn lo. Jesu in sem khin. Nial lo ding. Hi lian ahih ciang bang ci, Topa Jesu in bang ci, ka nungzui nuam peuhmah bang ci, amah le amah kinialin a singlamteh puan hong zui hen. Kei sep ding bangmah om lo. Nial kul lo. Ka mawhmawh hang. A beisa ka mawhna. Tu laitak ka mawhna. Mailam a ka mawhna hong maisak ding ahih manin tuate gengen dih lo. Ci mawk ahih ciangin bang ci hiam? Ni la, koi lamah? Koi pawl, koi pawl? Hi lian leuleu. Ok. Tun. Nang e le ni la pawl na ut hia? Ut lo. Ut lo hi, ut lo hi mawk ahi maw? Tua ciang nang hotkhiatna hehpihna ciang bek sang ding maw? Ahih kei leh hong siangthosak hehpihna, Pasian deih loh teng nial dingin ah, Pasian deih teng yes ci-a Titu a lian 2 bangin na kalsuan nuam hiam? Kalsuan nuam. Tua ahih manin ah, tun, hehpihna level 2 ah, nisim naisim in ah kua tawh tonkhawm nuam, Satan tawh maw, Jesu tawh? Jesu tawh. Tua leh nisim in ah nang deihna nialin Jesu zui dingin ah na kizo hiam? Yes. Ok, ok. Tua leh tun bang hi ta, nang nisim a na pai ta na hih ciang bangci, hih lamah hong pai maw? Thupi mahmah hi ve. A tunga a kipatna uh hong kibang napi in, tun hua lamah hong pai dih ta maw? No hua lamah na pai, hih lam pan, hua lam na en na pai suak uh. Hua lam. Tun amau zong hih lam pan na pai uh. Hua lamah. A pianthak uh kibang mahmah napi in, a hun hong sawt semsemte bangci, a degree pen hong kibang ahi ve a kipatna uh. Ahi hanga, hiah, maw, naupau pen a nuntakna bang hi ta, sawltak Pawlte mah bangin ah, gah hoih gah pha, itna, lungdamna, lungduaina, a diakdiak pumpi ki-ukzawhna hong nei suak zo e. Puk cih om nawn lo. Bang hang? A tonpih hoih ahih ciangah amah a hoih hi zia. Hih lamahte zong a piangthak lo hi sam lo. Ahi hanga a tonpih uh hoih lo ahih ciang bangci, amau a kum tam semsem, hih i peripateo. Tua hanga piangthak khinsate bangci, no, Jesu sungah lam na pai suaksuak un. Nisim in ah two choices bang hi dei ta. One decision, tua pen nang tua na kingah e. A tungah a pianthak ziau kibang napi in, nisim in ah a tonpih un ah lamdang sa. Tua hanga, tu laitaka mipilten bangci na gen, na kithuahpih nga pen kithuahthuah lecin a tawpna nang zong lawh ding hi ci. Gentehna in ah, sipuai uk mahmah nga tawh kithuah lecin a gukna pen kua ding? Nang ding hi ta na hi ve. Tua mah banga nupi mi gensiat hat mahmah nga hi leh a tawpna bang ci ta? Nang zong gensia kha put ding na hi ve. Tua mah bang nainganzi uk mahmah nga tawh kithuah lecin a gukna pen kua? Nang. Tua mah bangin ah tuni in ah i pianthak khit teh Jesu tawh a tonkhawm ding bek hi lo. Bang hi ta? Jesu sungah lam pai ci lai ve. Noah pen Pasian tawh a bangci sen bek, a tonkhawm sen bek. Ahi hang tun ei pen Jesu tawh a tonkhawm ciang ding hi bek lo. Jesu sungah bangci? Lam pai. Jesu sungah na sem. Jesu sungah an huan. Jesu sungah praise and worship bawl. Jesu sungah vaikuan. Jesu sungah naukem. Jesu sungah uba hawl na hih ciangah na phun hun ding om nawn lo. Jesu nang uk ta. Na gette kei na ci uh guai. Pasian ompihna bek zong ken la, ama ukna. The presence of God bek hi lo dingin ah, the kingdom of God. Khutbetna Topa pahtawi ding hi a. Tun na ding suak lai vet un la, thungetna nei ni na nitakte maw. Panto lai nin hi takah commitment nam nih deihsak hi ve. Piangthak veve hi napi in bang kilamdang hiam cih tawh maw. Hih munah en lai ni na, tua khit takteh. Pasian it tuaktuak hi napi in Peter banga ki-apna le Elisha banga ki-apna. Peter zuh pen bang ci ta? Jesu it lo maw? It. It ahih ciangah bang nusia? A ngen bang ci ta? Nusia ahi ve. Ahi hang Topa Jesu hong sih khit takteh koi a pai kik? A ngen a pai kik ahi ve. Ahi hang Elisha pen bang ci hiam cih leh, commitment level maw, a hoih tuaktuak hi, ahi hang koi la ding thei lo maw. Hih mun santakah en pak leng, Elisha in ah Elijah i sapna ngah, a lo khawhna teng hal, nungkik nading mun omsak lo, nunghei lo. A Lai Siangtho mun mahmah in en pak ni. Hih mun santakah maw? Simkhawm diam? Jesu in Simon kiangah, "Lau kei in, tu-a kipanin ngasa mat bangin mi tampi a huaipa na suak ding hi," a ci hi. 11na ah, Tui gei-ah a gunkuangte uh a tunpih khit uh ciangin a na khempeuh uh nusia-in Jesu a zui uh hi. Maw, bangteng nusia? A na a cih takte bang cihna, a ngabenna nga, a ngaben van khempeuh maw? Ok, thumna, 21 thumna simkhawm kik ni leh. Simon Peter in a lawmte kiangah, "Kei ngasa bengin kuan ning," ci-in a gen leh, a lawmte in, "Ko zong hong kuan nung," ci uh ahih manin, amaute kuankhia-in gunkuang tungah a tuang uh hi. Ahi zongin tua zanin ngasa khat zong man lo uh hi. Tua leh Peter in bang ci ta? Nusia in ah, tuate bang ci a, bang khitte bang ci? Man kik e. Tun Elisha en kik pak vua leh, a nih a sia bel hi sam lo, ahi hang koi model i zui zaw tam cih maw? Simkhawm ni. Tua ahih ciangin tua lai panin amah paikhia a, ama neihsa a bawngtal kap 12 tawh lo a kho Shafat tapa Elisha mu a, amah a 12na tawh a kho ahi hi. Ka lai sai, bawngtal kap bangzah? 12. 12, kap khatte bangzah pha? Nih. Nih. Tua tawh kho ziahziah maw? Tua leh Elijah in ah ama gei-ah puanlawn in ah bangci sam ci ni. 21na simsuak ni, a nuai-ah tua ciangin a cihna maw? Tua ciangin amah a zuihna panin ciahkik a, a bawngtal kolte la-in a bawngtalte go a, a sate bawngtal kolte tawh huanin mite tungah pia a, amaute in a ne uh hi. Tua ciangin amah kithawi-in Elijah nungzui a, ama na a sem hi. Tua leh Elisha i ki-apna pen bang ai ta? Aman bangci a bawngte go, tuate bangci bang tawh huan sese ta? He, a lo khawhna van khempeuh tawh bangci huan a cih takte bangci haltum. A zenzen in lem kei leh a kileh thei dia? Kileh thei nawn lo, bang kileh thei nawn lo? A kileh nading a om lai hia? Om nawn lo ai ve. Tuni-in ah Jesu i zuih takteh lem kei kha zenzen leh cih tawh hi nawn loin, a lem a, a lem kei zongin. Amen. Shadrach, Meshach, Abednego ten bang ci ta? He, hih meikuang panin ah ka Pasian hong honkhia thei hi. Hong honkhiat kei zenzen leh zong, he, a kileh kik lai dia? Kileh kik lo ding ta. Tua ahih manin ah tuni-in ah en Jesu i zuih takteh bang, Jesu in ah hong hausak thei hi. Hong hausak pah kei zenzen leh zong, ci le sa deihna ka nial ding a, Jesu ka zui ding a, ci teng khut beng Topa pahtawi ziahziah. A lem kei leh bang hiam khat man kik ni, ci teng khut lang. He, tua kipan na zawhzawh loh pawlkhat maw? He, tuni-in ah commitment level nih om ai ve. Peter i level tawh hi ding maw? Ahih kei leh Elisha level hi ding. Kum kipat cilin bang ci ta? 31, December 31, January ni 1 ni-a bang at i ta? I nutsiat ding teng at, tate bang. He, i kipat ding, i hihnop teng at, ahi a guai. Kum sim bang ci den? Kibang den. Hei! Kei tua dan hi nawn lo na ci ta vua le guai. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah ngaihsun kik ding hang a, ei bang munah om ding i hiam cih tua tuni-in ah kiphawksak hi hang ei le. Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le, i lawmte khut bengna pia ni maw? A lai sai. Group nih a pha den. Hih takah na tu lai pak uh maw? A nawl tawh na tu lai pak uh. Tua kong gen ding khat gen nuam hang in ah maw, tua tawh khum ni. Hei, 26 hi ta ve maw? Hei, hih takah. Tua leh Jesu in ah ei hong muh, ei hong uk le hong uk loh cih tua kammal kikum pak ni in, tua khit takteh tua tawh khum ni maw leh. A masa penpen ah bang hi ding hiam cih leh, Jesu in ah ei hong uk le hong uk loh pen i muhna tawh hong kisai ding hi. Marka a lian 5 sungah bang na ci hiam cih leh, Jairus in ah a tanu a sih ding laitakin maw, nungkal in ah ko pawlpi ah limtakin ah hih ka hilh cian hi in ah, tun a tom bek a hong gen pak ding hi. Jesu in ah ei hong uk ta maw, hong uk nai lo cih pen koi ah kilang hiam cih leh, a sam masa pen kua hiam cih leh Jairus ahi ve. Ahi hangin ah Jesu hong pai in ah bang na ci hiam cih leh, tua laitakin a tanu damsak ding a cih laitakin ah kua in ah damna na ngah masa hi ta? Kum 12 siluang natna nun na lawng ta dih ahi cia bang ci? Amah na damin amau na khawl e. Note gel pai lel a dua le Jesu le hi maw? Tun kamtai teng pai dih ta. Amaute gel. Tua kawmkal ah bang ci? Siluang natna numeinu na dam. A dam takte bang ci hiam cih leh, simkhawm ni le 34na. Jesu in zong tua nu kiangah, ka tanu aw, na upna in nang damsak zo hi. Cidam suak inla, lungnuam takin va ciah in, a ci hi. Ok. Tua laitakin ah Pa Tuang nong pai dia nang. Nang pen a kamtai pa ci ni. Hih sungah a thupi penpen khat gen nuam hi hang. Ei mite a dingin. Simkhawm ni le, tua laitakin kikhopna inn ukpa inn an panin kamtaite hong tung uh a, Hia kamtai pa hong tung in ah, si khin ta hi. Bang hangin siapa mawk gimsak nawn ding na hi hiam, a ci uh hi. Na gen aw le, Jairus kiangah. Na tanu si khin ta hi. Bang hangin siapa mawk gimsak nawn ding i hiam? Ok. Aw khat ahi ve. Two choices, one decision. A man mahmah ahi ve. Ahi hang simkhawm ni, tua laitakin. Tua laitakin kikhopna inn ukpa inn panin kamtaite hong tung uh a, na tanu si khin ta hi. Bang hangin siapa mawk gimsak nawn ding na hi uh hiam, a ci hi. Ei hi leng bang i ci tam? I thupha ngah ding pen kuan ngah masa? A dang khat in ngah masa. Tun tua a ngakngak a teci pan laitak uh a bang ci? Kamtai khat hong tung in ah bang ci ta hi? Na tanu si khin ta hi. Bang na ci dan ai ta na, na ngah pen? Na tanu si khin ta hi. Ahi hang hih in kua mu ai ta? Topa Jesu in a damsak mu. A thawhsak bel mu lo e. Ei hi leng, ei thupha deih teng khat in hong laksak ci ngel ding maw? Ahi hang a nuai-ah en leng bang ci ta? Simkhawm ni, 36na. Ahi zongin, tuni thulu bang ai ta? Ahi zongin maw, lamet bei ta hi, lem nawn lo hi, a cih laitak nangawn ah bang ci? Jesu in ah ama thugen don lo in ah kikhopna inn ukpa kiang bang ci? Lunghimawh kei in, upna nei peuh in, a ci. Tua lian ahi ve. Tua leh nang pen hih Jairus banga i pianthak khit teh aw nih za den ding na hi ve. Leitung aw le Jesu aw. Two choices, one decision. Ei hi leng bang ci ding? Jesu aw, nang nong pai, tua damsak dihdih kei lecin lap ngel dih ve hang ci dih maw? Ahi hangin ah tuni-in gahpha Khristian i cihte in leitung zia, leitung aw nial a, Jesu aw tawh hong pai a, bang ci hiam cih leh, tua mun santakah, tua lai-ah bang ci, mi tampi tak, mate, hei in ah, a gen tak ciangin ah, mi tampi tak na tonpih nawn lo, a nungzuite tawh. Hih takah muhzia bang zai ta? Nih, a si le a ihmu a a mu. Simkhawm ni le, amah sungtumin ci ni le guai. Amah sungtumin, bang hangin hih ci gamlum na hi uh hiam? Bang hangin kap na hi uh hiam? Numeino a si hi lo a, a ihmu hi bek hi, a ci. Ok. Tuni-in ah i pianthak khit takteh leitung mit tawh mu nawn lo in ah, Pasian i mit tawh a mu dingte i hi hi. Hih mun santakah bang na ci? Tua ciangin a cihna maw, amah sungtum 40na sim pak ni. Amaute in Jesu zahpih bawlin nuihsan uh ahih manin, Jesu in amaute khempeuh pusuaksak a, numeino pa le a nu le a nungzui thumte tawh numeino lupna inn dei-ah a pai hi. Tua hi ciah hih mun santak i et takte bang ci? Jesu muhzia. Nisim in ah nang pen bangah na om ding na hiam cih leh, Jesu le leitung muhna ziate ah na om ding a, Jesu muhzia tawh na muh theih teh na mit Jesu in hong uk hi ta hi. Amen. Tua hangin ah James a lian 1 sungah bang ci? Haksatna na tuahtak uh ciangin lungdam nadingin na mu un. A hang pen bang? Kha laivuan nadingin na mu un i cih theih teh, ei pen a puk kik ngei nawn lo i hi a. Korintu sungah bang ci? Note i thuak zawh loh ding, mate, note i sep zawh loh ding, note i nan zawh loh ding ze-etna kong tungsak kei ding hi, a cih mah bangin ah hih mun santakah i et takteh, Jairus in ah zana i gen bang sena hong mu ta hiam cih leh, Jesu muhzia bangin, aw hi mah ei Topa, ci-in ah Jesu cih bangbang manna i cih pen leitung a dingin ah kha thupha, van thupha, a gah tampi i muhna ahi hi. Tua leh tuni a kipanin Jesu cih bangbang mang ning a ci teng khut lam dih ni guai. Lungdam ei le, Topa'n thupha hong pia hen aw le. Khutbetna na piaksak dih ua guai, lup, thumang takin ah maw, hong gen mah bang un ah. Tua leh zan in ah i gen ahi hi maw. Zan ah i gen pen level 1 ah mawhnei le honpa tawh kizopna. Tua khit teh level 1B ah bang Pasian tanu tapa kizopna. Level 2 ah Jesu nungzui, Jesu sang naupang a kizopna. Level 3 ah Pasian cih bangbang a mang dingin ah kizopna. Hih teng khempeuh i et toh tak ciangin tuni-in hih tawh a khum ding hi hang. A mit kikkik nuntakna i cih pen nambat khatna maw, nambat nihna maw, nambat thumna a kisap lianna, tuni i bulphuh pen koi pen? Nambat nih. Nambat nih a man nak le nambat thum pen bang? A gah hi lel ta hi ve. Den in ah Jairus in ah a zenzen in hih hazatna, gitlohna le lungkiatna tawh hih ka thupha hong kilaksak khin hi, Jesu aw hong pai nawn kaw ci leh a tanu sihna panin a thawhkikna mu dia? Mu lo ding hi. Ahi hangin ah bangci, leitung in ah piang thei nawn kenteh, hi thei kei, na tanu si khin hi a cih laitak Topa Jesu in bangci, ahi zongin Jesu in lunghimawh ken, upna nei in. Tuni in ah nang kha level nambat thum tawh na pai ding laitakin ci le sa in na hoih zo kei veleh, zani zong na pasal tawh na kitawng veleh, den mahmah in zong nong pai ding uh a zong zekai lua teng cih laitak nuaksan biakinn nong pai veleh, nisima lungdam den ding cih piang thei kei. Ahi hang Jesu in bangci, nang thahatna muang ken, Kha Siangtho na sungah om khin a, nang kong huh ding a, hih nuakna, lungtomna, hazatna, zongsatna hoih lote nang a hi lo hi, Satan a hi. Nial in Kha Siangtho in huh ding hi. Dawi in bangci ding hi lam pan a, nang peuhmah na hoih lopi, nidangin a zong hih na zongsatna mah tawh nam vele, na pianpih a na gilo ngiat vele, na neu tung pek pan a pen mi nong theih loh maw, tu dong nang tun Kha Siangtho i itna, lungdamna, lungduaina, itna cih khawngte a zo ding kisa maw? Nang ngaihsun ta, Jairus dan a. Hi mah mete, tuate khong gen dih kei in. Jesu sepsa gen khinkhian ziau in, a hoih zo ki-om kei ci lel leng, hi lel lo maw? Ci ken. Jesu in, lunghimawh ken. Nang huh ding Kha Siangtho om hi. Ci le sa deihna nisimin nial in, two choices, one decision. Peter bangin ngeina lui ah pai nawn kenla, Elisha bangin bangbang ahi zongin, tuni na puk phial zongin, Jesu mah tawh kalsuan ning ci-in ah tuni-in ah khensat in. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Khensat in, khensat in. Tua hangin ah tuni takteh train yourself to be godly ci-in ah nam thum tawh tua tawh khum dih manin ah tuni tak ciangin ah limtakin ah kimu ding hi hang. Ahi hang tuni ciang bang nisimin ah aw nam nih za den ding na hi ve. Piang thei kenteh. Nunga zong ni li khawng a lungduai dan a na kinei, a ni nga ni takteh na heh ve le, ci ciang a bang ci. Ei hi mah, ei mawhna khawng kinial zo dih kei, ei leh tuahtuah ei, i tel diam? Gen ua guai, leh tuahtuah nawn ken na ci ua. Na puk le zong tho pah in. Khatvei lai na puk le zong tho pah in. Tun naupang a neite maw, naupang ci pak mai nei, hi takah naupang a neu kuai te ta. Ei lak pa neu pen khat tua tawh khum ning maw. Pai le. Can you come? Tun kum bangzah ta de ta? A min pen Mangsan, kum bangzah de ta? How old are you? 7. 7 ahi ve maw? Lam a pai thei a? Bang a pai thei? Kum 7 a phak hang a pai thei maw le? He, kum 1 a phakin a pai thei dia? Pai thei lo dia ve. Ahi hang hong dingto in a bangci, hong kisin ahi ve. A tuk takteh a nu a paten bangci, nang a pai thei na mi kei ci, na pai theih loh hang hong it lel ing ei ci nu le pa om hia? He, na pukpuk hangin ah, he, pukpuk lel cin ah na khantawnin awm ta lo ci om hia? Gul lo siah kici lo dih ve. Ci aw guai, nang pen gul Khristian hi lo ci a bawkvak. Khatvei lai, he, gulpi Khristian dia ei kipan ta mawk hi lo. Tua hanga Timote sungah train yourself to be godly ci-in ah. He, okay, amah nau maw? He, a nau nangawn pai thei ta, tun tuk dede kai maw guai. He, tuk dede kai, nau min bang? Jacob. Jacob maw, Jacob kum bangzah pha ta? 2. Kum 2 maw? He, ha, hi lalai ve. Tun, Jacob hih banga a pai theih man bangzah vei tukin na mu a? Sim zawh loh. Pawlkhat bangin a gen takteh, 300 vei pan 2000 vei bang naupangte tuk hi ci. A tuk hang nute paten nang tuk naihte pai nawn dah in awm ta le na ci om hia? Tua dana a ci nu le pa om le pil ci ding maw, hai ci ding? He, na zatang ne nai lo na hia? Ke ci dah. Hi tel dek guai. He, na zatang ne nai lo na hia? He, na citizen phi lai a. He, siavuan thau khansa dan man nungnung takin kici dih maw? Hei! Ahi hanga tun Jacob pen tamveipi puk napi in a nu a pan bangci, pai thei, pai thei, banga pai thei ci uh. A nu a pa pai thei ahih manin ah, a nu a pa i DNA pen Jacob sungah om ahih manin, tua pen amah a pai theisa hi ta hi. Nang zong Jesu sungah om khin a, Pasian tanu tapa hi khin na hih manin ah, Jesu i itna, agape itna pen na sungah om hi ta hi. Timote nihna a lian 1 neu 7 ah bangci, eite launa khang kiguan hi lo a, itna, vangliatna, pumpi ki-ukzawhna pen Topa in na sungah hong koihsaksa hi. Tua mah bangin ah Jacob a suah tunga kipan pen pai theih nading, lungdam ai maw mah zong. He, pai theih nading a sungah a om khin hi zen ahi ve. Ahi hanga bangci, naungek ahih manin ah hong khan tohtoh tak ciangin ah bangci, a nu a pan bok saksak le pai thei dia, pai thei lo. Tua mah bangin ah na sungah Jesu hong teng khin a, ngeina thak hong teng khin a, ahi hangin ah hih na pumpi pen nidangin ah Satan i zat ngei ahih manin ah Jesu i ngeina zia tawh bangci, nang training na piak ding ahi hi. Lai Siangtho bang munah om, Korintu masa a lian 9 a neu 24 panin ah 27 ah bang na gen. Sawltak Paul mahmah in ah maw, ka pumpi bangci ai ta, ka sek hi. Khatvei ci lai deuh, ka pumpi bangci, ka sek hi. En dawi khawng bek thu pia pen i pumpi thu pia ngei lo. I tel dek guai. He, na lungsim bang hileh, hei, ka khuak, nang Topa bek a ngaihsun ding. Ka khut, hei, nang phone bek a lawng ding lo, Lai Siangtho lawng ding. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Tua ahih manin ah Jacob a tuk laitakin a nu a pan bangci, nang lampai kisin sempi lo maw ci, a kiu om hia? Om lo. Tua ahih manin tuni-in ah level 1 a tuak nawn kei ni-in ah level 2 a paito ni. Jacob te a unau un hong din theihna pen bang, a nu a pa pai theihna DNA a sungah om khin. Tun hih bangah pai kiukiu maw, mailam teng bang ci ding, hong tai lai ding hi guai. He, hong tai lai ding hi. A hang pen bang, nang zong Jesu sungah naungek a khihna panin Topan Jesu a bang dingin Topan deih hi. Topan thupha hong pia ta hen. I vekpi-in a dingto ni guai. Thungetna nei nuam hang in ah maw, tuni-in ah a puk kikkik nuntakna panin maw, a puk nawn lo nuntakna, tua ah i deih a, hih mun santakah bang deihsak ka hiam cih leh, den-in ah i gen leh zan sun-a i gen khat hong lak nuam ing. Zan sun-in ah bang gen i hiam cih leh, Peter zu in ah eite i nuntakna pen a puk bek ding hi lo, a puk nawn lo nuntakna dongah Kha Siangtho in ah nang le kei hong tonpih nuam a, tuni-in ah tua dingin ah thu i ngen ding hi maw. In tua leh kei a puk nawn lo nuntakna ka neih nangin Kha Siangtho huhna ka kisam hi, a ci teng khut lam dih ni. Praise the Lord. I vekpi-in a mitsin ah keyboard hong tumsak diam. Worship team teng pai unla, Topan sem thei hi, lamet bei hun ciang cih maw, Sia Philip Pianga sa hiauhiau in ah, tua khit takteh thungetna nei ding hi hang maw. Topan ah nang pen a puk ding in ah hong deih nawn lo a, nang pen bang ding deih hiam cih leh Topa tawh a kalsuan ding, Topa sungah a pai ding. Hehpihna tawh zui vua leh upna, gamtat hoihna, thutheihna, pumpi ki-ukzawhna, thuakzawhna, Pasian mi hihna, sanggam ki-itna, agape itna. Tua teng khempeuh a gahkhia dingin Topan deih a, na ci le san bel piang thei kenteh, a hoih zo om kei, tuate khong gen vet dih kei. Jesu sepsa teng bek ci kha ding hi. Hehpihna tawh zui un, Jesu sepsa zaza ka sang hi. Jesu lamlahna zaza ka sang hi. Jesu thupiakna zaza ka sang hi. A hangin amah in ka honpa ahi hi. Ka sia hoih pen ahi hi. Ka lawm hoih pen ahi hi. Kei hong neipa ahi hi. Ka kumpi ahi hi. Ka Topa ahih manin ama cih ka mang zaw ding hi. Nisimin ci le sa in hong hopih den ding a, ahi hangin Kha Siangtho hopihna ka mang zaw ding hi. A beisa in ka puk ngei hangin tuni a kipanin utna nih, khensatna khat, Jesu in thu nei pen ta hen. Mihingte in piang thei kenteh cih laitakin Topan sem thei hi. Tua kipanin ka sung panin itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, nunnemna, pumpi ki-ukzawhna gahkhia ta ding hi. Topan sem thei hi.